igoro y'obokoreri bwe county ya Kisii asoko ngusana na kwabeire gokoenekigwa chingaki abarai babere bakuruterana chinsase kolende abarai kurwase byama nigo bagendete kwerwanirira ase egati yabo barokanire komochia obokoreri bwaye umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati ne chingaki obokoreri ase county yo bwabeire bokoirananse mwanchi umuriyeria tiambatie noroboti orurwaye omurikecho Ndemo Steven yobetega kwira chingaki cha bene aso gutwariganire rieterane Frida Kerubo twara oburigeria burubuya korwa omugavana Simbarati konyara gotiani ko omugavana Kabero Kisii goikera bono nigo mwaka mububura iwe serikali ye county neri enene bwanyarire kwenekigwa ububwatwarira amanga anyarire goikeranigwa amange gutaikiranigwa na amange kovanchira asenchira ya magendero nobokoreri nonye nabo amange akisiasa niganyarire kwenekigwa segeti gia siasa gia Kisii boigo na Nyamira asorongorwa Gusii rwabere rokorwanererwa na bonse baganetekerwa kyobura ibwense korwe myaka emekoro county ya Kisii ngati yechi county mense akacha twareto oborwanererio botindi ase birogo bya Kisii asa bose obochoribo maka bwechiri bwibere na merongevere nevere abwasabaraneri au korwe byama au gati ya bekyama kya UDA ekyama kya ODM ekyama kya UPA babwatabaraneri au nagati yabo ebweretekero gokyobo jumbe amune birogo binde birogo bya obo MCA ase wekira liberere lyo likairera andake ufuna wa kisiasa ukore mbaka bono para gimna sekero kya obo president wa mobwazi myo bwana tachikura chini inga kwa ne kyama kya UPA aiga ase county ya Kisii na siasa echo ni wa karabuna mpaka litkolya lero chigenderete ime county ya Kisii ase kelya kya rakandire ko bachinguru kya kisiasa gotiema na Kisii nigo kya ireire okubagikana gwe bunge ya Kisii iwe bwataba MCA 52 noyomo ase 45 bale balia bakeire chikura ase chiwodi ne 25 nomo koba bachore gwetere byama ao mugabano ito intubuna ba MCA toleni magaye erinda nyargo tokora magendro ase county ya Kisii yaikeire omabasi oyo bwairu basire komo minyokia emiore imokiri bosongo amagena iga imokiri chensi yuga botomeru ngeso abisi aye sieke bana babasi mole moyo moikaransite kwese mororo igono otoram wikatura indobo gambiugo amo twensi ikiagera simba bunale taya akitu achirega aligotomunekera endo tutsirete kuruga akiora alwani simba esimba ngorwani wera muyagera matitiri bamintu bantu balina abantu bataye to distract agenda ya simba yo kora magendera abantu mbale bakabasinyure gendo bakora nonye gasi bakwenda gokora isi bakwenda gokora baruo baje kujekulike umugaba tiga kama nakora gasi na intubuna ba MCA we county ya Kisii etore maega emia kwa muya tomo support ya tokora magendero inumole tayari tokora magendero mugaba gamba kena mbiyemo na bantu ba minto na ende tiga tote neymara ndo bazunya gotisne bintu bike aba MCA bande nigo barorekanire ko mochio bokoreri bwe serikali ye county igento mugavana atebire buna balia bakumwamereria gati yabo balia baganiri ko babanyakonda ase chigasi chie county na bande gwancha gutume kwa gesiasa ngenda ne bunge kusembo y'ebintu byayo mbole ebintu bina abantu bamenyero na omwana ndabirigo 39 million chiche ya kuskora 27 ile ngamota kama simba gaiga. Hapa Kisii kuna venye tumechanganyikiwa kidogo. Hatujaweza kuelewa pesa ya budget kazi yake inatumika aje. Tumepewa 13 billion lakini utumizi wa budget absorption rate yetu in terms of development tuko pale sisi ndio tunakuwa number 47 out of 47 hatujafanyia wa Kisii maendeleo. Sababa raibeito ba Gusii abaiga bale mutieito abaraiba minto ke ania mangana ke anie vitisho tokolera abana inchiegasi conductor tubwatene yemo kurukugabana lakini rende ese kwa yabona mwara barenga ndobata basprano ndobata barito na babezi abantu muratwari kwa yegutwara soprano yoka ngakerabe igo ne county tunaberego Your Excellency egento kende kyo moerio ekiagara ekyo moerio pi ekiagara naye gwanchire ngasiito no oversight
muna ntwa MCA bao oto eribaga tokore egasiria ito ya oversight. You will think members of parliament, they are oversighting the governor. Their business is clear in the constitution. Members of parliament oversight the national government. County assembly wako hapa. Their work is to oversight the governor. Hiyo ndio kazi yao. Umeona wengine wakipiga nduru. Huwezi piga nduru kwa matanga ama kwa mikutano, unapiga nduru assembly ndiposo upewe maendeleo huko. Na nimesema mahali ambapo MCAs wanapiga nduru, matusi mingi, hatuwezi fanya na wao kazi, mimi nitakuwa MCA wa hiyo ward. Kama mtu afanyi kazi na gavana anaamua anafanya kazi na wananchi direct kama vipi? Hivyo. Riberere ria kisiasa nigo ria ireire gati ya barai abachore korwa Kisii gusange birengererio byabo igoro yobokoreri bwe serikali ye county ya Kisii. Na muboririe onye kabwate kerengereri ngantu gwene to koiwana na twanjira nengo chitoro gokorega asiamo e budget erosi were a make sure kwandire na ba MCA without victimizing on the bwenzi ali ya ba MCA obabori amangana kurwe binyorombi ntokibigenderete ato sikebu na barai ba Gusii omweshimi wosoro oyo no mongna donya oyo ninche oyo no mugaka monda ekere tu ale kuri chikura tu atebete tugocha tusikane tokorega asiamo ndebe ngandu takeire ko bamo okorega asiamo lakini mete ko bamo lazima go kobe nekene mo ko bamo nye mubugati kene, you know. Onye kene ngiriko bekwa on the table, then it will really be very messy. Osoro n'ababunge bande bonzi pi mbabugate right yogo kwana amangana Kisii County. Nje bante bini bataite contract. Bataite okorere mu Gusii bwensi yegasi. Kibagendere tegotorama tubasabire. Onye ndiri abajumba aba bakuoga bagende bobori ruto nga kera tirakore para kanga toko iguya. Na kibaranze ngese gimje bakurwana barabumba likondena abantu bakondenda n'aba MCA nabo gwenda korang kolegas omonogeri bwe bunge nene Moses Wetangula amono molikyo botamba se wizara y'obwereri bwa mang'ana omo PS Edward Kisiang'anyi ngati ya barai korwa isigo baganirio botwereru ime ya Kisii. But as long as we are here now, whoever is the MP is the MP of the people. Whoever is the governor of the people. We have a duty to unite our people and work together with our people. Wewe kijana umerusha jiwe kwa sababu ya unyonga au ya harati, umeumiza mwenzako, jioni wako pamoja. Na waomba leo nikiwa hapa kama baba yenu, kama ndugu yenu mkubwa, mkubaliane kutembea pamoja, mfanyie wananchi kazi. Ikifika kule mbele, mabishano ya kisiasa is always there. Eng'ana ya siasa kugendererwa semega ya matanga nemesangerekano yogo sasimanege ntabara ibechi kanisa bagike iribokong'u. Abana siasa tibaye uri bagase pulpit koleta siasa chiaboro onyo date go politic away from the church ne service yaro na botambe kera intwange kan church to kora service abana siasa mbacho titorikoa bana siasa ibaga ba siasa oro onyorenga nari abare betali bakomana na mono ase amatanga teko kimwana kabisa na nda semwache matanga na semwache abantu bakolera abantu bata majanda abantu bakolemigwa na omokumura siasa cheno chebitina cheliomana chendamwamu amaina barebeto bana siasa mwasokire sikoli asansa na inde bana mu batu bya bonde bwese mwa konkiro obya bweno bwalire magega ya bikoro ebi bya bwango iga bya kisiasa sorogongorwa Gusii mone county ya Kisii nerali bagali ya vene byo goikera abamanyi bamangana ya kiuchumi otebya sobe bune bikore ebi byose nyenchoki yobuya gusobo bibwate gocha sama gendro ime county ya Kisii ekera abantu bana iruba kora national government akora ngantole divided bagotumie njire yo gotolina amabaga yogo develop na Gusii so ikingerikia ubona go affect the economy ya Kisii County. Number 2 kongzana kungoreta kole okoba fear
abantu mbawobwete nga gose chisegichira basiko come up abantu baruane abantu baitwe because of ogwetana kwa abarayi baitu bale Kisii County. Investors bakoba gocha Kisii County, abantu bande bagota makuru Kisii County ko invest because bawobwete nga Kisii County is not peaceful. Magega yo kungusana no kwa rekarire ko gendereri gwe me Kisii ase kigetambe nalenga kumanya obosemya bwa bakwani asabara yabachore ko rwa Kisii. Simba Arati is the governor. Ruto is the president. The governor accept that Simba Arati is the governor. From respect Pachamo, and again Simba Arati as the governor must know that he cannot work alone. We carry abantu bons piamo abakwanere aba persuade so that they can be able to work together. Toko especially our county Simba unit yoro mheshimiwa wetu governor. Ntoko wanyi toko siketema twale go sabanga o unit Kisii County ebe yemo. Ora te keremsi aicharisi ngoko support yale sobraibwao aicharisi nalio menjanaye. We are now taking our attention ilito kwante kuira samba gendro otoko nyira sokurwana. It's important for the leaders to know that instead yo kutumia chinguru chinyinga kurwana batumia chinguru chinyinga koleta namo na kokora magendro. That is what the common mwananchi are interested in. Common mwananchi are interested komanya ngo what chinguru chinyinga kurwana. I need to remind these people. Ndoto kumanyanga ngo what chinguru chinyinga kurwana. Ndoto kumanga ngo what chinguru chinyinga cho koleta development. Oko bolia bono na sabara ibonsi abachore konyara gukanya chinkoro chiabo bonsi konyara gusikana na kuona na chinga kichinto ereru echuchira keanania liberera Kisii kolento botwereru no mulembe ime Kisii eliogosira magenderero obokoreri na gwikirania chira chinga kiye campaign. Koripoteria Ndizi TV asoroboti rwa bene elietariane Ndemo Steven.